Ligo tayo, ligo. Halika na. Maliligo ang Mari na yan. Halika na, mami, dali. Mari, tayo na, bilis. Maliligo na tayo. Maliligo na ikaw kasi hindi pa ikaw naligo. Dungis-dungis mo na. Tara, ligo. Tara na. Tayo na dyan, tayo. Yan na, huwag na maglaro. Ligo-ligo na yan, oh. Shh. Tara na, tara na. Ligo na, tara. Tara, Mari. Mari, halika na. Tayo na. Dito po maliligo si Amari. Lagay natin dyan si Amari. Yan, dyan ko po siya nilalagay pag maliligo. Para hindi yun malikot. Yan, wait lang. Ayan, o. Ligo. Ligo po kami. Yan, o. Best ko na ikaw. Ayan, o. Shampoo natin si Amari. Ano? Ayan. Shampoo tayo na. Ayan, o. Unahin natin yung pempem mo dyan, o. Malikot. Malikot yung mali, o. Para ma-press. Opo. Saglit lang naman ang ligo ni Amari. O, yan, o. Saglit. Tapos na. Saglit lang. Tapos na. Nato yan. We're done. Yan, oh. Tapos na po yan, oh. Hi to the car. Tapos na si Amari maligo. Wait lang, ate. Maligo si Amari, oh. Daras po gan maoran kita, ate. Ay! Naligo. Naligo. Hello, camera. Ay, sus! Ayaw, bibigay matumbang sa phone ko. Yan. Kaya natin yung camera para hangin na natin si Amari. Ayan, o. Yan, ihangin na para hindi ikaw hanginan muna natin si Amari. Yan. Tatayo. Tatayo ka sa hangin. Buhok yan, o. Yan, tatayo ka muna dyan sa hangin. Yan, o. Okay. Amari! Tuyo na ikaw, oh. Yan, oh. Tuyo na si Amari, oh. Nag-shampoo yan si Amari. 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 Baba na ikaw.